Manipuri ihan boy na sex education gi matangda paldum khara thamjari. Adum kariguma matamda sexual relation leina khraba matungda adum na pera laktraba. Nahau na soidana khangani maduri nahau pregnant oire mama oigadore haina. Harau bumu mo minok kya galoina na nahau pregnancy test soidana tawgani. Kariguma matamda nahau na pregnancy test tawba matam aduda nahau na seasonary kit aduda negative taraba nang kari phawgani. Haribashi, Laina Makal Amana Tohan Mashiawi, Laina Adudi, Amenorrhea. Amenorrhea Hariba Laina Ashi, Kalmamatam Tanari Habitaragadi, Nupi Ubishingi, Tagi Kunkap, Lepkipa, Leshabibu Oro, Mobu Oro, Madugi Matamatuda, Equina Kangene. Hariba Nupiadu, Amenorrhea Nare Haina. Nupi Ubishingi, Tagi Kunkapadu. Kariguma matamda delay tawba yai natragana pura lepkhiba yai. Hariba laina asi nabagi chance na wangbadi yum panbagi lambida khong thangilaba nupisingdana hena thukale. Makhoina khale kariguma makhoina thagi khongkap asi lepkhiba taragadi makhoi pregnant oire haiduna. Adubu makhoi pregnancy test tawba matamda pregnant oiramdaba matamda aduki mate angakfa fawjai. Hariba laina asina thohanbadi thagi khongkap pura lefanba natragana matam chonthanba ihan hanba nupi masa singda lakpa thagi khongkap adubu menarche haina kawe aduga ahal oiraba matamda thagi khongkap lepkhiba adubuna menopause haina kawe tasingna amenorrhea hariba laina asi Thagi khongkap lepagi matam yaudriba nupi singda thohanba adubuni. Masi karidagi tholokpano hairagadi nupi singna yamna awaba thabak suba. Exercise tawba matamda ka hena tawba. Masa ka hena chawba amasung breastfeeding tawba asina singba singdagini. Asiguma kayasing asi laibana nupi ubisingda menarche amasung menopause ki matamda mathau ningthina pangthokjagadaba hormone singi role adu kaitharakpadagini. Hariba laina asina naraba nupi sing adu symptom kharadi soidan ulakani. Ulakadaba symptom singdi kok yam toina sikpa, sam yamna kenba, nipples dagi sangom thokpa, khwang naba Maida tu hausung khalakpa, ubagi sang, khahung hongakpa, amasung maida dakfam layakpa asina singba singsini. Ekhuna ngasai si panjakre. Hormone role adu ningthina pangthoktabagini haiduna. Kari da hormone sing adu imbalance oribano haiba taragadi. Adom karigumbada thyroid ki problem lairaba. Natragana adongi pituitary gland tumor form toraba. Natragana nupi ubisingna makhoigi menopause haibadi thagi khongkap lepagi sahi asi 50 years to oibadu madu yodringeda oikhiba taragadi hormone singgi activity sing adu suddenly sense tawri hariba sensing asi lakhiba taragadi nariba misak adugi mahaki hanagi laijaramliba body weight adudagi 10% sungsai soidana tarakani atopa mana hariba laina asi medicine jamna staba haibidi medicine season abgi sang asi ka hen mana maram oiragasu hek tholi medicine khara pallabada aikhoina birth control tawnabani haiduna pill gumba season aba injection season aba or natragna devices sing season aba asina singba singdegisu hek tholi ashida sunatana cancer naraba patient sing season riba chemotherapy drug sing asi season abadagisu hek tholi isam na harabada mathakta pankriba medicine asinataba atopa medicine mayam amasu lairi maming kharaga amuk pallabada allergy toropada season aba hidak sing blood pressure wang pamatamda season aba hidak sing amasung psychiatric problem merakpa matamda sijanaba antidepressants or antipsychotic asina singba sing asi sijanaba degisu hek nahali
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯗ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯗꯥꯏꯒꯅꯣꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯣꯜ꯫